Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif hafizahullah matta'ana bih wa bi ulumi. Furudul ghusli, fardu mandi, atau lebih dikenal dengan sering disebut rukun mandi. Jadi mengaji itu nang ini nih penting, mengada tahu di rukun mandi. Anak banyak, berarti mandinya kadesa. Bila mandinya kadesa, napa sembahyangnya kadesa. Ayo, pandir hakikat indah musti muslur handa pandir di warung-warung, kisah sampai lawan Tuhan, kisah asa merasa jadi wali. Wali itu bisa wali, bisa wala. Kayak apa anak jadi wali? Amun syariat Nabi kada beres. Orang wali itu orang nang apa mengamalkan napa ujar Nabi. Jadi dalam definisi wali itu napa ayyakuna munqadan bidzahir lisyari'ah wa ayyakuna mustaghriqan fil batin fil haqiqah. Bahwa orang wali itu secara zahir munqadan lisyari'ah, dia tunduk bagi syariat, wa fil batin, dan pada batin hatinya mustaghriqan fil haqiqah, tenggelam pada hakikat. Nah, bila nangka itu wali itu orangnya zahirnya tunduk lawan syariat, batinnya tenggelam pada hakikat, musyahadah lawan Allah Ta'ala. Furudul ghusli, bermula fardu mandi, rukun mandi, ithnani, 2. Wajib tahun ini, baik lakian baik binian, wajib tahu. Ini sudah beranak bercucu ya dong, ada tahu rukun mandi. Asal bercabur aja kah mandi. Al-awwalu, pertama rukun mandi itu an-niyatu, niat. Waktuha, bermula waktu baniat, awalul ghusli, awal mandi. Li'annal badana, karena bahwasanya badan, fil ghusli, pada mandi, kal udwil wahid, seperti anggota yang satu. Jadi mandi itu terserah aja hendak nang di mana. Waktu awal dibasuh langsung pasang niat, hendak waktu membasuh betis kah langsung berniat, sengaja aku mandi untuk menghilangkan hadas besar. Atau waktu membasuh pakakas, waktu membasuh senjatan itu, waktu membasuh langsung berniat, sengaja aku mandi untuk menghilangkan hadas besar. Sengaja aku mandi untuk menghilangkan janabah. Wajib karena Allah Ta'ala. Dan boleh aja imba sudah membasuh tuh kaina kita menerusakan, boleh. Misalnya bulan puasa dingin mandi nih, dingin benar mandi. Jadi kayak apa? Maka junub, maka janabah
Jadi berniat berdahulu waktu nang membasuh lubang malubang itu nah. Waktu membasuh lubang misalnya lubang telinga, waktu membasuh lubang dubur. Itu jadi artinya misalnya basuh kemaluan, berniat menghilangkan janabah, niat mandi menghilangkan janabah. Nah, lalu basuh dubur lubang-lubang nang apabila misalnya saatnya kita taguringan nih, lalu kita bangun sudah imsak atau kita mandi imbas subuh, imbas orang azan, ada apa? Ada apa? Aman toh maksudnya aman. Kenapa aman? Karena lubang malubang sudah kita basuh berdahulu sebelum imsak. Lubang-lubang sudah kita basuh sebelum masuk waktu puasa. Tapi amun misalnya mandi janabah nih, imbas subuh atau sudah imbas imsak, itu berbahayanya waktu kita membasuh talinga. Kalau kemasukan banyu ke dalam talinga, batal puasa. Kalau kita membasuh misalnya dubur itu kan, dubur itu wajib dibasuh di dalamnya seapa nang nampak ketika kita berdangkak waktu kada hajat. Waktu kita buang hajat tuh kan itu kena ada nang nampak dari lubang dubur nito. Nah jadi waktu janabah nitu tuh banyu disampaikan ke situ. Jangan nang mandi junub itu gusuk wara lubang malubang lilipatan tubuh kada diperhatikan. Kita mesti ngarannya gin mandi wajib meliputakan ke seluruh tubuh, termasuk nang lubang malubang itu. Nah jadi lubang dubur itu jangan nang gusuk wara. Lubang dubur tuh mesti waktu kita berdangkak kada hajat tuh seapa nang besi kita napa tabuka. Nah, bahasanya tabilak itu kah? Tabuka dari lubang dubur itu nah. Waktu kita kada hajat tuh kan kita berangkat kalau lah kada hajat kalau aja. Ya kalau berdangkak kita tuh. Nah, ada nang tabukan itu. Nah, jadi waktu nang sekadar apa tabuka daripada dubur itu waktu kita mandi wajib sampaikan banyu ke situ. Karena itu termasuk zahir. Nah kalau kita bulan puasa mandi janabah sesudah subuh atau sudah imsak, waktu kita mandi itu mesti kita sampaikan banyu ke situ, musiah taliwat misalnya di kuit lawan jadi ji kan. Pas masuk nang talabih pada nang batas zahir bisa membatalkan puasa. Dikhawatirkan bisa membatalkan puasa. Memang sebenarnya mandi janabah tuh boleh aja imbas subuh bulan puasa tuh imbah orang azan boleh aja, tapi berhati-hati narai, berhati-hati jangan sampai banyu itu tak masuk ke batin. Jadi nang aman itu mandi sebelum imsak. Tapi amun hendak juga karena dingin hari misalnya karena bagana di pegunungan misalnya malam sebelum imsak tuh dibasuh dahulu, dibasuh, dimandii berdahulu anggota-anggota nitu nang lubang-lubang nitu nah dengan niat menghilangkan janabah, niat mandi dulu boleh aja niat berdahulu. Nah kayak namanya purna akan mandi itu imbah sahur kah, imbah imsak kah, imbah subuh kah, ada bapak. Ini buah nikam ada bapak mengaji berdahulu jadi kada rugi mengambil lagi bubuhan santri ini.
ilmunya sudah dikaji berdahulu ya Allah. Nah, ada rugi juga ambil bini buan santriah ta. Ada lepah lagi lakinya melajari ya Allah. Nah, ini kewajiban laki melajarin ini. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, sebagaimana mengata pengarang kitab Safwatiz Zubad, wa niyyatun bil ibtida' iqtaranat kal haidhi aw janabatin ta'ayyanat. Dan niat mandi bil ibtida dengan permulaan, iqtaranat besertaan, punya awal mana anggota tubuh kita bersentuhan lawan banyu. Nah, boleh kita sudah berniat, boleh kita berniat. Hendak mulai membasuh, mulai batis langsung berniat, sengaja aku mandi untuk menghilangkan janabah, wajib karena Allah. Jadi kada mesti nang hendak mulai nang kepala, kada ada, punya awal anggota tubuh. Karena sebagaimana di atas tadi, pada masalah mandi itu seluruh anggota badan itu seperti satu anggota aja. Li'annal badan fil ghusli kal udwil wahid. Mas'alatun ay hadhihi au janabatin, atau janabah ta'ayyanat, tertentulah atau wajiblah itu niat. Wajib niat. Seperti haid atau janabah ta'ayyanat, wajib berniat. Orang mandi dari haid ketika sudah bersih, mandi dari janabah ketika sudah bersih, wajib berniat. Berniat menghilangkan hadas besar. Mas'alatun ay hadhihi mas'alatun idza jtama'a alaihi ghuslani wajibani fa aktsaru kal jima'i wa khurujil maniyyi fahal takfi anhuma niyyatun wahidatun. Idza jtama'a apabila berhimpun alaihi atas seseorang ghuslani wajibani, dua mandi wajibani yang wajib keduanya, fa'aktsaru atau lebih. Contohnya misalnya kal jima'i, seperti jima, wa khurujil maniyyi, dan keluar mani. Jima berhubungan laki bini walaupun kada keluar mani, wajib mandi. Keluar mani walaupun kada berhubungan laki bini, karena keluar mani gara-gara mahayal hajanya, keluar mani wajib mandi. Ini tahimpun kedua-duanya, keluar mani iya, bejima iya. Fahal takfi, maka apakah cukup, anhuma dari keduanya itu, niyyatun wahidatun, niat nang satu. Cukup ajalah satu niat. Jawabnya na'am, ya, takfi, cukup. Niyyatun wahidatun, niat yang satu, lahuma, bagi keduanya. Nah, cukup aja sengaja aku mandi untuk menghilangkan janabah. Janabah yang ditimbulkan daripada hubungan laki bini, janabah yang ditimbulkan dari keluar mani, cukup aja satu niat. Sengaja aku mandi untuk menghilangkan janabah, wajib karena Allah. Cukup niat itu. Ada perlu disambat, sengaja aku mandi untuk menghilangkan janabah daripada berhubungan laki bini, sengaja aku mandi untuk menghilangkan janabah daripada sebab keluar mani. Ada perlu nang kaya itu? Satu niat aja janabah, selesai. Menghilangkan janabah, selesai. Wa mithluhu, dan seumpamanya cukup juga fi ghusli sunnah, pada mandi sunat. Pada mandi sunnah,
Artinya mandi sunat. Mandi sunat itu seperti misalnya mandi hari raya toh. Mandi hari raya kebetulan harinya hari Jumat misalnya. Jadi mandi Jumat itu boleh subuh tuh sudah boleh. Sengaja aku mandi hari raya sunat hari raya. Sekaligus sengaja aku mandi sunat hari Jumat. Boleh nih tuh, boleh. Artinya sengaja aku mandi sunnah. Karena artinya boleh disambat, boleh juga kada disambat, sengaja aku mandi sunat karena Allah. Karena mandi hari raya sunnahnya subuh boleh, imbas subuh boleh. Mandi Jumat pun sebelum subuh boleh. Mandi Jumat niatnya sudah, imbas subuh boleh. Karena itu bagi orang-orang yang musafir hari Jumat tuh, misalnya inya tulak jam 7 jam 8, inya tuh wajib berjumahat di tengah jalan dah bagi mazhab Syafi'i. Mandinya pang tetap disuruh mandi, karena mandi Jumat jadi disuruh bagi orang yang cagaran melaksanakan sholat Jumat. Nah jadi kayak apa? Nah sebelum tulak tuh niatakan mandi Jumat. Sebelum tulaknya misalnya hendak tulak ke Banjar misalnya, tulak jam 10 misalnya, pasti bertemuan Jumat di tengah jalan nih. Dan orang tuh wajib berjumat di jalan. Ada boleh meninggalkan Jumat bagi orang yang musafir imbas subuh hari Jumat. Nah mandi Jumat bang tetap sunat disuruh. Nah apabila sebelum tulak kah atau sebelum subuh kah atau imbas subuh kah mandi berdahulu niat Jumat. Nah seandainya mandi Jumat dituntut mandi hari raya, iya juga karena kebetulan hari Jumat misalnya, cukup aja satu niat mandi sunat itu cukup aja mandi sunat itu cukup. Tapi kalau disebut lebih baik lagi. Kalau disebut lebih baik. Sengaja aku mandi sunnah hari raya, sekaligus sengaja aku mandi sunnah hari Jumat. Bagus lagi. Kalau kada disebut cukup aja niat mandi sunat itu. Masalatun ay hadhihi mas'alatun. Ini satu pertanyaan, satu masalah. Idza jatama'a ghuslu fardhin, apabila berhimpun oleh mandi wajib, wa ghuslu sunnatin dan mandi sunnat, fahal takfi niyyatu ahadihima, maka apakah mencukupi niat salah satu dari keduanya? Misalnya orang nih kebetulan hari Jumat janabah, kebetulan hari Jumat inya junub, lalu inya mandi, cukupkah? Arti cukup tuh mendapatlah inya pahala. Karena inya nih mandi wajib, mandi janabah, lalu pahala mandi Jumat nang cagaran tulak ke masjid, dapatlah pahalanya jo karena inya mandi. Cukuplah nih tuh, dapatlah pahala dari mandi wajibnya tadinya mandi sunat, dapatlah pahalanya. Nih kisahnya inya nih junub, lalu mandi junub nang itu jam 11. Kebetulan tuh hari Jumat, maka hendak ke masjid. Kalau nah biasanya orang ke masjid itu disunnahkan mandi Jumat. Kebetulan inya janabah silalakian nang ini. Lalu pertanyaannya, cukupkah satu niat mandi janabah tadi?
Arti cukup nang ini dapat lainnya pahala mandi Jumat nih itu dapatlah pahala. Nah, jawabnya la takfi, kada cukup. Kada cukup. Fala buddha, maka tidak boleh tidak ayyan wiyahuma, bahwa berniat dia huma akan keduanya. Bila hendak dapat pahala, niatakan. Karena ini nang satu fardu, nang satu sunat. Nang satu fardu, nang satu sunat. Jadi bila hendak dapat pahala, niatakan sengaja aku mandi wajib untuk menghilangkan janabah, sekaligus mandi sunat untuk melaksanakan sembahyang Jumat. Nah, itu mesti dihadirkan niatnya tuh bila hendak dapat pahala. Sengaja aku mandi wajib untuk menghilangkan janabah, sekaligus mandi Jumat, sekaligus mandi sunat untuk melaksanakan sembahyang Jumat. Walaupun gawiannya satu, tapi niatnya harus itu tadi. Nah, sama puasa sunat Syawal nih. Bagi babinian yang ada kadaan baik benar puasa dikadai di bulan Syawal nih, sekira dapat pahala puasa 6. Jadi puasa 6 itu puasa yang dikerjakan di bulan Syawal, boleh berurutan, mulai hari kedua boleh, sudah hari kedua boleh berurutan sampai 6 hari. Boleh juga bahala-halat, boleh juga Senin Kamis, asal di bulan Syawal, kada keluar dari bulan Syawal. Maka ada keadaan Ramadan yang haid misalnya di bulan Ramadan, hendak dapat pahala mengqadha bulan Ramadan sekaligus puasa sunat 6 bulan Syawal, puasa sunat bulan Syawal, puasa 6. Kayak apa sekira dapat pahala? Nang satu mengqadha, nang satu sunat. Nah, bila hendak dapat pahala mengqadha, dapat pahala puasa sunat 6, diniatakan. Jadi bila puasa 6 tuh niatakan sengaja aku puasa esok hari mengqadha bulan Ramadan, sekaligus puasa sunat di bulan Syawal. Asal 6 hari aja, hitungannya pas selama sebulan dapat tuh pahala puasa 6 nya. Jadi mengqadha tasusuri 6 hari. Seandainya inya parai 10 hari, 6 hari malaran toh tersusur 6 hari, maka pahala puasa 6 dapat. Nang penting dihadirakan niatnya itu. Nah, jadi binian bagus benar mensusuri puasa tuh di bulan Syawal tuh. Tapi niatakan mengqadha puasa Ramadan sekaligus puasa sunat bulan Syawal. Jadi dapat pahala puasa 6 tuh. Nang man shoma Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Syawal faka'annama shoma ad-dahra kullah. Man shoma Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Syawal faka'annama shoma ad-dahra kullah. Siapa puasa Ramadan kemudian dia umpatakan 6 hari di bulan Syawal, maka seakan-akan dia puasa setahunan penuh. Nah, mesti bebinian tuh paling baik ala kadarnya aja. Artinya
kada usah nang beubat-ubat nang penahan haid sakira puasa pol. Kalau boleh aja pang beubat nito selama kada mudarat boleh aja, tapi nang afdalnya biar kada usah. Napa sebabnya? Karena binian-binian itu bila inya haid nya tetap dapat pahala puasa walaupun inya kada puasa. Nyaman kalau seorang kawa makan kawa minum pahala dapat, tetap dapat pahala tadarus Quran walaupun inya kada kawa tadarus. Seandainya inya kada haidnya tadarus umpat, tapi karena haid kan biasanya binian di kampung-kampung itu kan tadarusan subuh misalnya kan. Ada aja binian tadarusan juga. Ini karena inya haid kada kawa baca Quran, kada kawa umpat tadarus, pahala dapat. Karena inya haid kada kawa tarawih, pahala dapat. Kan nyaman binian tuh. Kena kaina habis bulan puasa inya mengkada sempuasan itu dapat pulang pahalanya double tuh, double waktunya mengkada puasaan itu nah dapat pulang pahala puasa. Apalagi dikadanya di bulan Syawal, maka pahala mengkada dapat, pahala puasa 6 dapat. Ayo tapi bila hendak dapat pahala puasa 6 itu niatakan sengaja aku puasa esok hari mengqadha bulan Ramadan sekaligus puasa sunat bulan Syawal. Kama qala sahibu Safwatiz Zubat, sebagaimana mengata pengarang kitab Safwatiz Zubat, wa inna wa fardhan wa naflan hasala au fa bi kullin mithlahu tahassala. Jika berniat seseorang akan fardu dan sunnat, hasala hasillah keduanya. Nah, jadi bila berniat fardu lawan sunat, sengaja aku mandi untuk menghilangkan janabah, fardu karena Allah, sekaligus aku mandi untuk melaksanakan salat Jumat sunat karena Allah, maka pahalanya dapat. Sama puasa tadi, sengaja aku puasa esok hari mengqadha bulan Ramadan sekaligus puasa sunat bulan Syawal karena Allah, pahala dapat. Ini dalilnya. Nah, wa inna wa fardhan wa naflan hasala, jika berniat seseorang akan fardu dan sunat, hasala hasillah keduanya. Au fa bi kullin, atau dengan tiap-tiap sebuting hajanya ada hendak dicampur-campurnya, mithlahu seumpamanya, tahassala hasil juga, tahassala hasil juga, mithlahu nito tahassala hasil itu seumpamanya. Misalnya berniat hendak mandi janabah aja, nah hasil pahala mandi janabah. Atau misalnya berniat hendak sembahyang Jumat aja, hasil pahala sembahyang Jumat. Kaifiyatun niyyati fi ghuslil fardhi, cara berniat pada mandi wajib. Yanwi biqalbihi, berniat seseorang dengan hatinya, berniat dengan hati, karena memang hati andaknya niat. Wa yusannu, disunatkan, ayyatalaffadha, bahwa menuturkan dia. Menuturakan tuh ya, seandainya kayak sembah itu usalli. Memang zaman Rasulullah tuh kada ada bang usalli, tapi itu menuturkan niat itu untuk membantu kita mahadzirakan niat itu. Nah, memang zaman Rasulullah tuh kada ada bang usalli, kada ada.
Tapi ulama kan apa mengatakan bagus bausalli, sakira kita tanyaman mahadirakan niat nito. Aku sembahyang fardu isya 4 rakaat mengikut imam karena Allah. Itu ibarat artinya usalli itulah usalli fardal isya 4 rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardu isya 4 rakaat mengikut imam karena Allah. Allahu Akbar. Waktu Allahu Akbar tuh ingat napa nang dipandirnya tadi selesai. Tapi amun nang muntung berenai, apalagi nang bakas mahayal kasana kemari, biasanya kada kawa pengmahadirakan itu. Karena pikiran ini biasanya kuntak lawan napa nang diucapakan barusan. Orang tuh bakas benyanyi langsung datang ke langgar Allahu Akbar, biasanya kada kau mengatakan pikiran itu biasanya terkuntak lawan nyanyian nah hanyar di nyanyiakannya itu. Jadi itu gunanya nang menuturakan niat itu sakira tabantui hati ketika menghadirkan niat itu. Bayaqul wa yusannu ayatalafadha bayaqula, disunatkan bahwa dia menuturkan bayaqula, maka dia berkata nawaitu raf'al janabah, boleh aku berniat merangkatkan janabah, au nawaitu raf'al hadatsil akbar, aku berniat merangkatkan hadas besar, boleh. Merangkatkan itu bahasa bahari, menghilangkan maksudnya. Atau nawaitu fardal ghusli, aku berniat fardu mandi, boleh. Au nawaitu taharah lis-shalah, aku berniat bersuci untuk sembahyang. Jadi niat mandi wajib boleh, nah itu sengaja aku bersuci untuk membolehkan sembahyang. Karena bila kita janabah kada kau sembahyang. Nanti boleh kita niatakan nawaitu tahara lis-shalah. Nah, ingatakan memasang niat di hati itu ketika awal banyu tersentuh badan. Terserah aja badannya, hendak kepala kah, hendak bahu kah, hendak tangan kah. Waktu basuh tangan, langsung berniat aja aku mandi untuk merangkatkan hadas besar, boleh. Atau membasuh batis, berniat menghilangkan hadas besar. Kalau mandi subuh itu pertama-tama disiram tuh betis dulu lah. Jadi kena uap hawa panas gitu naik, rasakan naik. Nah, jadi hanya siram sambil ke atas, siram. Jadi hawa panas di tubuh kita bangun itu panas awak tuh, hawa tuh nah. Jadi rasakan nah mau naik sampai ke ubun sampai ke kepala. Jadi naik hawa panas tuh nah. Amun mandi subuh langsung becak bekubui kepala. Hawa panas ini jalan mana lainnya keluar. Ya nanti pandam itu di awak, ya awak kurang sehat jadinya. Itu ajaran Rasulullah nih tuh. Jadi dikubui bagaimana? Rasakan hawa ini nak keluar. Dia makan itu bila sudah dia makan, rasakan mau dikarunyutan kepala, nah kepala mau dinang hawa itu nah keluaran. Amun mandi subuh langsung berkubui kepala, itu hawa tuh terpandam di awak, di tubuh, ya penggaringan, sempat garing. Nah, bila sudah nangka itu hanya berniat mulai manakah hanyar, nang sudah nang itu. Nah hanyar mandi 9. Nah,
kubui kepala 3 kali, sebelah kanan 3 kali, sebelah kiri 3 kali. Itu mandi 9 ngaran. Asani nang kedua ta'mimul badan bil ma, meratakan badan dengan banyu. Itu wajib nih toh. Rukun kedua mandi wajib itu meratakan badan bil ma'i dengan banyu. Ai ta'mimu kullil badan, meratakan seluruh badan. Meratakan seluruh badan. Wajib nih tuh. Kama qala sahibu Safwati Zubat, sebagaimana mengata pengarang kitab Safwati Zubat, wal fardu ta'mimun li jismin dhahara, dan fardu rukun juga sesudah berniat napa ta'mimun, meratakan banyu maksudnya, li jismin bagi jasmani badan, zahara yang nampak. Meratakan banyu li jismin bagi badan, zahara yang nampak. Sya'ran rambut atau bulu, membulu. Wa dhufran kuku. Mambatan tempat tumbuh. Wa basyara dan kulit. Jadi kuku tuh jangan panjang-panjang kuku nih. Seorang juga nengalih. Ini kuku nih panjang-panjang. Kada tarawat. Jadi nang kotoran-kotoran sisa-sisa makanan nang tagana di kuku tuh ayo. Itu menghalang banyu sampai ke seluruh badan. Nyata kulit-kulit nang di bawah kuku ini kada terkena banyu karena terhalang oleh sisa makanan. Jadi diitihi. Maka bila kada sah mandi wajib, kada sah sembahyang kita. Jangan apa panjang-panjang kuku. Kenapa? Kenapa panjang-panjang kuku? Kenapa? Nyaman menguracak orang kah? Panjang kuku itu termasuk tempat favorit jin berdiam di diri kita adalah di bawah kuku. Jadi di bawah kuku nih, apalagi kuku nang rigat, nang hirang, apalagi nang menguning itu tempat favorit jin begana di diri kita. Bayata'ahadul mawadhi'a, maka dia mencermati, memperhatikan al mawadhi'a, akan tempat-tempat allati yukhsha, yang ditakutkan, adamu wusulil ma'i ilaiha, tiada sampai banyu, ilaiha, kepada itu mawadhi'. Jadi diperhatikan, dicermati. Kal ibtaini, seperti 2 ketiak. Apalagi bulu ketiak nang labat nih tuh. Mesti disampaikan banyu ke kulit nang di katiaknya. Jadi amun tak tutup, amun kada sampai banyu ke kulit katiak nang ini karena tahalang bulunya nang labat, ada sah mandi. Jadi bulu katiak tuh dilarap-larapai bulunya. Kasihan kawan mencium hendak siup.
bulu katiak sudah labat, kadesin mandian pulang. Nah aja berduduk kadesin bajuan pulang sambil berkipas pulang nah aja. Kawan beparak hendak rabah mencium. Napang katiak bau tarmas. Tarap masak. Wa ma'atifil batni dan lilipatan perut tuh bagi nang lamak-lamak awak loh. Wal udhunaini dua telinga. Artinya nah ini diniatakan berdahulu aja sudah sebelum bila bulan puasa basuh nang ini sebelum imsak. Imba itu menyambung karena mandinya imba subuh kah, imba imsak kah, hendak guring kah? Misalnya junubnya jam 10, misalnya imba tarawih junub sudah. Lalu inya mandi dingin, beniat mandi janabah waktu basuh tangan dah. Beniat mandi janabah. Atau waktu minum boleh juga. Minum bismillah. Sengaja aku mandi junub dengan minum nih ketika banyu tersentuh bibir ay boleh aja banyu mineral nih boleh banyu mineral nih kada dimasak kada ada rasanya rasa banyu boleh matanya di Makkah tuh orang-orang bahaji itu kahwanya baudu dengan banyu mineral nih ini tahir mutahhir suci mensucikan. Mun urang nang jangankan nang saini nang saca atuh aqua cangkirin kau beudun itu. Amun takana bebanyakannya manusia wah je beudu lawan aqua cangkir itu. Tapi nang wajib-wajibnya aja Pang. Muha sakali gusuk, tangan sakali gusuk. Jadi sambil minum sengaja sambil minum berniat di hati sengaja aku mandi janabah karena Allah Ta'ala boleh ketika banyu mineral tersentuh bibir boleh berniat mandi janabah karena niat mandi janabah itu ketika awal banyu tersentuh anggota badan nang di manakah nang bibir kah nah imban itu liputakannya lagi nama-nama nang perlu diliputakan ketiak misalnya lilipatan parut, dua telinga. Nah, dua telinga nih lubang luka. Kalau narai. Kalau amun imba imsak mandi wajib, imba subuh mandi wajib. Kalau waktu kita nang membasuh talinga ini nah timbul tak masuk ke batin talinga batal puasa. Wa ma bainal fakhidain dan sesuatu antara dua paha diperhatikan juga jangan asal kubui aja. Wa ma bainal ilyatain dan sesuatu antara dua pipi burit. Ilyatain dua pipi burit. Ya nang lubang dubur nito, lubang burit nito. Diperhatikan. Ada nang mandi kubui kada. Tadi nang lubang burit nito nang waktu kita berdangkak waktu qadha hajat tuh nah nang mana nang tabuka nah banyu wajib sampai ke situ. Mas'alatu ghuslil aqlaf masalah membasuh aqlaf. Aklap ni orang yang kada besunat tuh kayak apa? Kayak apa masalah mandinya aklaf? Mandinya mas'alatu ghuslil aklaf, masalah mandinya aklaf. Aklaf ni orang yang kada besunat. Ini nang besunat ni syariat Islam aja. Orang kafir kada besunatan. Tapi demi kesehatan banyak nang besunat. Kalau ajaran lain pada Islam kada dimanjurkan besunat nih.
nang besunatnya ajaran Islam. Syariat mulai zaman Nabi Ibrahim. Jadi awal orang besunat itu ada Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Sidin besunat umur 100 tahun. Jadi umur 100 tahun ada perintah Nabi Ibrahim untuk besunat. Maka Sidin besunat menatak kemaluan Sidin kulupnya itu pakai kapak. Kayak apa orang bahari. Ya apa orang demi syariat Islam, demi perintah Tuhan pakai kapak. Di riwayat itu pakai kapak Sidin menatak seorang. Dalam kitab Riyadhus Shalihin itu ada tuh. Awal orang besunat Nabi Ibrahim, Sidin melaksana menatak kulub Sidin itu dengan kapak. Menwah ini adahan kayak apa orang bahari demi syariat, demi perintah Tuhan, demi suruhan Tuhan nang kayak apapun digawi. Jangankan nang ini Nabi Ibrahim disuruh menatak anak aja disuruh sumbali Sidin. Ya apa Nabi Ibrahim anak Sidin Nabi Ismail loh disuruh Tuhan menyumbali Sidin. Gental Sidin tapi kada tadas. Ada tadas. Lalu akhirnya datang malaikat Jibril membawakan kambing kibas. Ujar Jibril artinya wahyu Tuhan bujur, memang disuruh menyembelih sebagai ujian bagi engkau wahai Ibrahim, apakah lebih kuat cinta ikam melawan Allah atau cinta kepada anak. Ternyata dasar bujur kuat lebih cinta kepada Allah, sampai anak aja dikorbankan Sidin. Lalu diganti dengan kambing kibas. Itu terjadi 10 Zulhijjah. Nah disitulah disyariatkan kurban. Nah Nabi Ibrahim juga. Nah, jangankan nang kulup daging nang dipakakas senjata nang ini, anak aja gental Sidin. Ai ghuslu ma tahtal jildati al-qulfah allati tuqta'u indal khitan. Membasuh sesuatu nang di bawah kulimbit. Jildah al-qulfah kulimbit nang lalabihan, kulimbit nang menutupi pakakas senjana kepala tuh. Allati tuqta'u nang dipotong itu kulimbit indal khitan ketika disunat. Nah, satu masalahnya nih. Bi ghuslil hayyi pada memandi orang nang hidup yajibu wajib isalul ma menyampaikan banyu ila ma tahta qulfatil aqlaf kepada sesuatu nang di bawah kulimbit orang nang kada besunat. Jadi amun orang tuh kada besunat, ini anggap inya hanya masuk Islam. Inya masuk Islam umur 30 tahun, 40 tahun. Kebetulannya belum besunat karena memang hanya masuk Islam. Nah, ketika inya mandi wajib, wajib dibilak nang kulupnya nang itu untuk memberesihi, menyampaikan banyu ke bawah kulimbitnya nang itu. Kada kau juga memaksakan orang hanya masuk Islam umur 30-40 tahun hanya masuk Islam, kebetulan nya belum besunat, kada kau wajib dipaksakan bededesan arti ikam besunat takutan ninya. Kalau nang tatatak ampunku sebigian ninya kayak apa? Fa in ta'adzara wusulul ma ilaiha, maka jika uzur menyampaikan banyu ilaiha kepada itu bawah kulimbit, karena kalalawasan umur 30-40 sudah
dan jarang dibuka, jarang dibilak nih toh. Akhirnya kulimbi itu model menyatu. Kada kawa dia apa sakit pakakasnya. Kayak apa nih toh? Shalla, sembahyanglah dia kafaqidit tahurain, seperti orang nang ketiadaan dua alat bersuci. Dua alat bersuci itu apa? Banyu dan debu. Banyu sagan baudu, debu sagan tayamum. Nah, orang nang kadada banyu, kadada debu, inya sembahyang, menghormati waktu. Nah, kayaknya bila ada banyu atau ada debu, fayajibu alaihil qadha'u, wajib atas dia mengqadha. Nah, kayak itu juga orang nang kadasin sunatan, lalu kulimbitnya itu model menyatu, ngalih, nah itunya sembahyang aja dahulu. Walaupunnya kada kawa dibilak dahulu anunya. Jadi banyu itu kada sampai ke situ toh, sembahyang aja dahulu. Nah, sampai kayaknya inya kawa dibuka, kawa disunat, maka sembahyang nang sebelumnya nang banyu tuh kada sampai ke kemaluannya nang itu diasai, diulangi, dikada. Yang kedua, fi ghuslil mayyit, pada memandikan orang nang mati. Nah, amun orang mati pang kebetulan kada besunat. Orang mati, ini misalnya anggap mu'allab misalnya, nya masuk Islam. Lalu kada masuk Islamnya mati, jadi besunat kada sampat. Yughassalu, dimandikan aja. Dimandikan, wala yusalla alaih, tidak disembahyangkan atas dia. Indar Ramli, menurut Imam Ramli, karenanya belum bersih. Itu menurut Imam Ramli. Dimandiakan aja, kada disembahyangi. Karena nang disembahyangi ini tuh orangnya harus bersih. Sementara nang ininya kada bersih. Kada sampai mandi sampai ke nang di bawah kulupnya nito. Nah, itu Imam Ramli. Nah, ada nang malamahan nih, wayu yammamu, ditayamumi ba'da ghasli, sesudah dibasuhnya. Nah, wayu shalla alaih, disembahyangkan atas dia. Inda Ibni Hajar, menurut pendapat Ibni Hajar. Nah, ini jadi untung ada pendapat ulama. Jadi misalnya ada orang nih, anggap mu'allab, lalu si dinang ini mati kada besunat, jadi napa dimandi, dibilak-bilak kada kawaju lagi nyaman sudah. Jadi kayak apa, dibasuh hai, pakakas tuh zakar tuh dibasuh, imba dibasuh, ditayamumi. Tayamum tuh napa, mana pali nang kada sampai banyu ka bawah kulimbit nang itu. Nah, jadi tayamum itu mana palinya. Nah, berarti anggap suci berataan sudahnya. Lalu boleh sudah disembahyangi menurut Imam Ibnu Hajar. Nah, jadi tayamum tuh panggantiannya sudah nang sedikit nih tuh. Nah, sama kita misalnya lah betangkir nih, tangan betangkir, tangannya betangkir. Nah, lalu kita hendak sembahyang kayak apa? Kita wudu. Nah, wudu. Ketika sampai tangan nang betangkir nang ini apa? Kita basuh. Nah, ada di zahirnya di tangkir nang beparban ini kita basuh. Amun dikuyak parbannya lambat wagas kena. Bisa kita siop luka ada wagas masih. Jadi kita wudu sampai nang tangan betangkir. Nah, kita basuh nang tangan betangkir nih. Lalu kita tayamum di dinding nih aja gin. Tayamum di dinding, tayamum. Nah, imbas sudah tayamum, hanyar kita sambung wudu kita, basuh tangan kiri, culop ka batu. Basuh sapu kepala, talinga, hanyar batis. Sembahyang lagi. Itu sah sudah tuh, ada perumang kada. Nah, jadi
kada langsung tayamum kada. Misalnya nang betangkir itu betis, uduk muha, tangan diudui, kepala, talinga, begitu sampai betis nang betangkir, nang beparban karena patah betisnya karena kekuatan main bal. Nah, tasipak ulin. Lalu betangkir betis dibasuh di atasnya jadi basah. Nah, hanyar betayamum. Tayamum tuh biasa aja dikapakan di dinding tangan kita atau di tanah. Nah, di tanah. Adanya aja aduh senang lilip sampai ke mata-mata debu nang itu. Nah, hanyar dikapakan pulang sapo. Kayak nang tayamum biasa. Nah, hanyar sudah tayamum, hanyar basuh betis kiri. Menyambung uduk nih tuh. Menyambung uduk nang itu. Nah, itu sembahyang sah sudah sembahyangnya. Orang ada kawa kana banyu. Ada kawa kana banyu sama sekali. Sembahyang enggak ya, Pak? Betayamum. Tayamum napa nang dibasuh muha lawan tangan aja. Ada usah begulung. Gegantian mandi lalu begulung aja di tanah. Tayamum aja. Tayamum tuh basuh muha, basuh tangan. Itu. Kemudian sunanul ghusli, sunat-sunat mandi. Nah, sunat mandi katsiratun banyak. Minha setengahnya at-tasmiyatu berbismillah. Nang kedua as-siwak bersiwak. Nang ketiga al-qiyam berdiri. Nah, itu sunat-sunat mandi. Allahu a'lam.